Keerella keeshshitini Arraadda Sidaamu Miidiyi Neetworke harunsaano, Sidaamu Miidiyi Neetworkenni wosina koyinsoommo'ne techoo barrano mitte hajo aana hasaawate yaate. Koyinseemmo wosinnino heeshshonsa gadenni sayisino loosu base ledo amadaminohunna xaa yanna noo deerrana babbaxxitino hajo kayinse hasaambeemmohaati ikkanno yaate. Qixxaawote ledo Akkaalu Tseggayehu ledo'ne keeshsheemmohaati ikkawo wo'ma stuudiote geeyye ledo. Techoonke wosinchi Profeeser Yooseef Maammoho, isi ledo babbaxxitino hajo kayinse hasaambeemmohaati ikkannohu. Yannakki uyite hasaawa daatto daafira galateemmo. Ki'neno tenne yanna uyitine ane woshshitine nooe raa sayisammora uyitinohura lowo geya galateemmo. Dancha, wona ote qummi assummonte gede yaw tenne SMN wosina yitaa qixxaawonkenni to ki'ne gede hakko babbaxxino manna heeshshonsa gade rosichonna babbaxxinore kayinse hasaambeemmotena hanafote geeshsha ikkaankerira Profeeser Yooseef Maammo mama ilamino lophino rosisi gara yaannoha kayinse hananfanni. Yaw ani ilamoommohu Boorete akkawaawe Irba Mudda ilamoommo, hakkii ilame Yirgaalame dawommo. Ani akkawaawe loosu aana noo daafira hakkiinni Yirgateno አንደኛና ሁለተኛ ክፍለ ተማሩሞ hakkii Hawaasira kawira dawommo. Kawiichi qole xaano Addis Ababa harummo. Yaw isi ተዘዋወረ ራወት አዲስ አበቡኒ ወሎte ደሴte ደሴte አምስተኛና ስድስተኛ ክፍለ ተማሩሞ። hakkiichi galagalcho daye Addis Ababaho ሰባተኛ እና ስምንተኛ ተማሩሞ። ሆንሴ ተጀመረ Yirgaalamete high school gudoommo. Hakkii gude Addis Ababa Universitera baayolojete department eummo. Yannati laeemmoti lowo geya seeda yannaati. 77 raati eummo Addis Ababa University. Xa isi sajjoo diro mararaati hatto marayi noona 77 rakke eummo. Hakkiichi umi digire gude hakkawaro Wondo Genneti ደን ኢንስቲትዩት yinayina hatteera መምህርማte qaxaramummo. Hakkiicho mitu 4 diro keeshshe maastersete Sweden harummo. Hakkiichino Swiidenete 2 diro keeshshe garagalcho daye xaano Hawaasi Universitera e"e tamaarsiise 2 diro tamaarsiise sayikki digirera Ingilize harummo. Ingilizete hatto 9 diro keeshshe sayikki digire gude galagalcho daye Hawaasi Universitera tamaarsiisayi noommo. Hakkiichi እንግዲህ loosi'ya huneeti konne lawawo. Jammarummohuno yuniversitete sisteme giddooti, xaa geeshsha noommohuno yuniversitete sisteme giddooti እና konne lawawo haranchunni timirte'ya huneeti. Doogo seeda labbaa mite koichi koicho nanana heeshshokki gade mito mito rosicho kayisa hasi'neemmona anjimmakki yanna lophootto gari maa lawawo, hiittoo sayinsootto? Anjimma'ya yaw aye Itophiyu Sidaamu oosichi ikke lophino gede lophoommo. እርግጥ maati ninkete baxxitaho hakkawaro ahaahinke noona ahaahinke timirtete aana lowo ትኩረት aanno. Xa hakkawaro anni'yano tamaare ህዝባዊ ኑሮ እድገት yinayiti noona hatteera tamaarewo daafira shiimare ምናልባት እድልete አጋጣሚeti yinayihu insa tamaartewo daafira Woldamaaneelino tamaarewo anni'yano tamaarewo እና hattee iddile gana anje hee'ne lalo dallaalloommo maa assinoommo anje hee'ne timirtete kaayyo afi'noommo. Hatti kaayyo ምናልባት kaa'litewoha ikkara dandiitanno anjimmate lik timirte eemmo dirinni timirte eummo hakkii yaw isi soorrame harawo ledo soorra ha'nayi isino hattee timirtete ትኩረት aanno daafira hatti ምናልባት kaayyo ikkitewo ikkitara dandiitanno. Maatekki garina maatekki heeshsho maa labbawo? Ani yaw yuniversite gudayi heere 2 dirolla loosoomma lawaena 2 diro loosayi heere yannante maate mine kalaqiroommo. Xa 9 oosichi nooe, 4 labballu mitte meyaati no, mittu xa yuniversite gude no, mittu yuniversitete e no, ku'uri xa high schoolete elementary tamaartayi no. Danchaho, yaw xaa yannara anfummonte gede profeeserimmate deerraati iilloottohuna tenne doogga baala sa"ate harinsho giddo atera loosikki gade maa labbawo? Kageeshsha deerra mare iillate loosoho noohe basena maa labbawo hakkuri kakkayinsi? እርግጥ wona kayisummoti አጋጣሚ hatti kaayyo anni'ya timirtete giddo heere kaayyo mitte ikkite heedheenna kayinni meessi xirati lowote hasiissawo meessi xirati. Hakkawo ninke ledo tamaartawori Yirgate ትዝ yaannoe honsete tonaa lame kifile tamarreemmo wote ልክ bunu daanno wote agurte fulte hadhawo aqwaarrattawo xaano hatto lexxitayi hadhawona xa mayyaate hasireeti hatti kaayyo heedheennano meessi assinayiti hatti xirate lowo geya wossanye wossanye ikkiteyoho. Ani timirte'ya lowo geya ትኩረት eemmo axannaeemmono maatta Yirgaalamete tamarreemmo wote public library yinayiti no. Hatte public library በተከታታይ ያው ninke yannara ግማሽ ፈረቃ ተማራዩና ግማሽ ፈረቃ ትምህርte'yaati hakkuyi gedenso qole libraryte sayseemmo hatti anera roore ledo kaayyo uyiteyo labawo. Danchaho yaw seeda yanna Hawaasi yuniversitera yaa pirezidaanteno ikkite keeshshootto albano hakko rosiissayi daatto gedeeti kuloottoena Hawaasi yuniversite sayisitto yanna maa labbawote qara gede hakko handaarira loosoommo yaate? Xawu daimmonte gede jammarummono yuniversitete giddooti xaa geeshsha noommono yuniversitete giddootina maati Hawaasi yuniversitera መጀመሪያ መምህርማት graduate assistant yinayite qaxaramummo hakkiichi department yinayiti noona hatteerano departmentete heedeno ikkoommo hakkii qaxxale registrar ikkoommo ዋና registrar hakkii ምክትል ፕሬዚዳንት ቀጠለ ፕሬዚዳንትነት onte diro እና sette agana ፕሬዚዳንትማት loosoommo Hawaasi yuniversiterana እንግዲህ hakkuyi giddo loosono loosayi ምርምሬ ተማርሲሳይቲ sasenkaricho ዩኒቨርሲቲ hasidhahu ምርምር ትምህርቴ ነው ተማርሲሳ ነው እና ኃላፊነቴን adha hakkuri assayi sayisoommo. Miteekke xaa yannara nootto loosi maa lawaho? Xa እንግዲህ koro ዩኒቨርሲቲ fulummohunni hakkoyella noommo xa PhD tinayite sayikki digire tamaarsiiseemmo ooso ምርምreteno advise asseemmo mayyaate hatti ምርምre loosidhawo wote kaa'looshshe assayi noommo pirojekitootano looseemmo ani hasireemmo heeshsho tenneeti እና hatte baxeemmo looso astamaarimma Rosiisaanchimma baxatto ati? Lowo geya baxeemmo እና hakkoye harunsirayi noommo. Danchaho miteekke yaw Hawaasi yuniversite fullummokkinni mite mite hajo kayinsummoro tashshi yaannoe handaarana anfummonte gede yaw yuniversite kalaqamase qaru korkaati xiinxallotenni qarra tirawo dagoomu owaante aatena Hawaasi yuniversiteno yaw looso loossayi keeshshitewo sa'u ki'ne massagginanni yannarano miteekke ate laooshshi garinni Hawaasi yuniversite dagate qooxeessu dagarano aa hasiissawo owaante ikkadu garinni uyitayi no laooshshikki maati konni qarqara? Eewa tonte gede yuniversite uurritawo wote sase alaama afidhino. Mittu ምርምrete, mittu tamaarsiisate, sayikkihu ማህበረሰብ አገልግሎት yinayi. ማህበረሰብ አገልግሎት yaa hatti ተቋሚ hatti yuniversite noo akkabaawe ማህበረሰbete anfayi looso lewuxe abbaha loosa hasiissasi. Tini yaa di Itophiyu calla noote ዓለም አቀፍ ዩኒቨርሲቲte principle tenneeti. Astamaarsiisa hasiissawo ምርምre loonsayi hattoye loonsoyi ምርምre fulawo wuxeeti heerawo. Hatte ምርምrete fulawoha qolle በ extension ማህበረሰbete akkawawete mannira lopho soorro abbawo gede harisate. Hatte xa wona hettonte ayinati Hawaasi yuniversite hige ani amadummo kawa mageya lophiteworo mannu afara dandawo. Hattono ikke kayinni hasiisawo geeshsha loosse ማህበረሰበተ ለውጥ abbitawo yitawoti dinoe እምነቴ. አንደኛ umihunni ትኩረተ tuqu tamaarete aana ikkewo. Xa ተደራሽነት abbinayi yine lowo tamaareeti adhineemmo. እጅግ lowo tamaareeti መምህራንete እጥረት heedhawo እና konni daafira ትኩረት hiikko ikkitewo xa tamaare tamaarsiisate እና መጠነተ geeshsha ምርምረ loosate aanaati ትኩረት assinoonnihuna hiittoo deerri geeshsha hadhe አካባቢete konneeti yinanni ተጽዕኖ abbitinoha dilawanno. Kayinnilla wodaaddarriro ani amadeemmoti noo huneetinna fuleemmoti noo huneeti baxxinoho. Diwoletena ani amadeemmote አካባቢete mannaati yinannihu kuni di sidaama ikkeenna ikkikki alamete deerrino አካባቢete manni empowered ikka hasiissannosi. Tini pirinsipalete እና እዚያ ዘባኙ ጀመረ dino sidaamu manni እና hakkoye soorrate lowo daraja lowo richooti loonsoommohu anino ane ledo noo tiime ledo ikkine lowore loonsoommo. Hakku yaa mayyaate diwole manna fushshine sidaama assinoommona wolu manni fulawo darga sidaama eessate pirinsipile no mayira empowered ikka hasiissanno tini tequwaame ninkete yitawota ikka hasiissannona hattee deerrini ማህበረሰበተ አገልግሎት yinummoro tamaaraho tamaaraho gede qaxaramaho looso afirawo gede በተለይ lowo woraddate wole wole sektere noo sidaamu ooso maasterse e'e timirte afidhawo gede lowo kaayyo kalaqino. Hakkuri fulte qolte ማህበረሰበተ lowo soorro abbitawo yaate. Hakku deerri la'niro tequwaame alba noowiinni ሀገር አቀፍete saseegge ተሸላንቴው አንደኛ አንደኛ fulte እና mageeshshi soorro nooro la'a hasiissanno. Hakkawaro sajjiina shoole ዩኒቨርሲቲ noohuna sajjiina shoolente ዩኒቨርሲቲ giddo saseegge umi umita fultino እና tini leellishaahu hatte yannara amerqa ikkeyoha looso loosomme tige waannu masakkara wole ikke heereenna ani kayi hakko hakkeeshsha lowota abbinoommo. Hakkonni kayinsammora hasireemmoti mitte yaw malu gede ikke ati kayisittoro ogeessa ikkotto daafiraatino wona rosaanote aana illachaati tunge ha'nohu roore yanna qooxeessu dagara owaante aante yinoina miteekke owaante aa hoogate uminni gawajjantawote dagate wonaninte gede qara gede yuniversite uurrinsihu qarqaru teesaanora qarra xiinxallote irkire tiratena mageeshshi gawajjo iillitawo yaxate yuniversite konni gari owaante aa hooggu ikkiha ikkiro uyitaati noo gedee heedheenna aa hasiissaase xuki aa hoogguro qooxeessu dagara iillitawo gawajjo magari la'a dandiinayi malu no? Likkete xawuna mitte tequwaame lakka'nayihu xani bonanku maasterse tamaartawo ooso አካባቢete manni empowered ikke አስተዳደርete giddo eawo gede assiisoommona dihakkkoye calla dialamu hakkoye dikkino inte gede አካባቢete ለምሳሌ xa ninkera ግብርኑ ኮሌጅ noonke ምርምረ fulte ምርጥ ዘር badalayete ikkito ayete ikkito weesete ikkito fulte hatti fulteyo ምርጥ zere gaware adhite gaware hattee ተጠቃሚ ikkituro hakko barraati በተለይ ማህበረሰብete አገልግሎትራ ለውጥ daggino yinayihu. ቴክኖሎጂ ኢንስቲትዩት noonke hatti ቴክኖሎጂ ኢንስቲትዩት ጥቃቅንና አነስተኛ yinayiti no hakkurira ቴክኖሎጂ difaxarana xa Itophiyu deerrinni noo maati qadda'a xa wole gobba xa Chayinu lopheyo gara affinoommero roore ቴክኖሎጂ diloossino. Alba loosantino ቴክኖሎጂ kayi Awuroppa Ameerika hadhawo tamaarensa ninke ledo no anfoommori no hadhawo tamaare ቴክኖሎጂ qadda'e abbitawo. Hattee ቴክኖሎጂ faxara assate lowo yanna adhawo. Qadda'ate kayi qallaalete. Hakkuyi daafira xa ቴክኖሎጂete ኢንስቲትዩት noonke ninkera hatto qadda'e ጥቃቅንና አነስተኛው kuri በማኒፋክቸሪንግ ዘርfete noorira ቴክኖሎጂ sayisa hasiissanno. Hakkawote xawona yineemmote ማህበራዊ አገልግሎት በተጨባጭ ወደ mannu hadhiwo yinayihu. ለምሳሌ xaa geeshsha weese hiittooti hoqqinayi hee'noyihu. Weesete ቴክኖሎጂ hatte assine amuwaho looso qannasa hasiissanno weesete ቴክኖሎጂ. ስለዚህ kuni ራሳ egenno sayisa hasiissawo ግብርኑ ikkara dandawo ቴክኖሎጂት ikkara dandawo egenno ገበሬቴ ወይም ማህበረሰብ ሳይንስ ነው አካወቴቲ ሳይኪ አላም ዩኒቨርሲቲው ተግባራዊ ikke yinammora dandiineemmo hakkoye deerrinni gana lowori gatawo lowori gatawo anfummonte gede gabarenke xaano bire gede rayinnilla saafunna qottote shuqu'nitayi no disoorrantino amuwinke xawonna yinummonte gede waasa hattolla hoqqayi no birimma birim budu garinni hoqqayi no kayi xawona yinummonte gede tini ዩኒቨርሲቲ koyeno ቴክኖሎጂ ነው angase no woxu wolqa no woxu wolqa no ግብርኑ ኮሌጅ no ግብርኑ soorrate hakkoye deerrinni raayino da'no xawona yinummonte gede መስፋፋቱና ተደራሽነት የተለጣ አካባቢ uyinanni ha'nanni hee'noommo mageeshshi tamaare fukkire mageeshshi tamaare maassantu hatti looso afidhe afira hooggo wole gudda ikke heereenna hattoo rayi giddooti hee'noommo. Kayi xa mangisteno አቋም adhiteyo xa stabilization yinanniti no. Xa sammi yine hintsa ገነባን sammi yine ዩኒቨርሲቲ fannayi da'nayi xa noota kaajjinshe workshooppe ምርምረ kaajjisha hasiissawo yitaata. Ma dancha dancha lowo geeshsha haammatare kayinsanni hee'noommo miteekke ate loossa ledo amadamewore kayinso konne xiinxallote gumma loosootori ikkewo basera la'anni noommonke koye Baale ilaali qarqara loossino xiinxallote gumma noona mite mite kayisi anni xiinxallote gumma ati loosoototi mayi aana illachishi? Ani mente gede balaxe yaw bayooloji wordete tamaare ikkoommo daafira hakkiichi dannete ledo noohano ikoturizimehano wild life yinanni conservation conservation xa sidaamunni qaale dafoommona qaalu heera hasiisawo conservation hiitto agarre kalaqamu jiro ለምሳሌ dubbo ikko moyicho ikko kalaqamu jiro agarre sayisate yaate conservation yinayihuna hakkuyi alba conservation biology focus assayi noommo እና ምርምረ shoyillina onte ምርምር aleenni ዓለም አቀፈte rayira asattamoommo ዓለም አቀፈte joornaalera asattamoommo hattino hatti xiinxallo roore la'aahu xa hiittonte gede Baale akkawaawera Niyala yinanni no mountain Niyala Itophiyu calla heeraahu hakkuyi heeshsho hakkuyi mundee xa ba'ara iille no kiiro Itophiyu giddo calla heeraahona kiiro xa kumu aje no xa kumu ajeyo daafira xa ane rayi loosummote mimmito adhamiro mimmito adhamiro dihala'lawo mimmito adhamiro genetics yinayiti zeremal yinayiti no hatti maati mimmito adhammayi woyte ልዩነት ba'ayi daggawo xa mittu kumi no mountain Niyala yinayihu woyi mitto ikkara dandaanno mittolla mitto gansho daye no woyi rebis ikkeyohu daye mitte gudansara dandaanno hakkuyi daafira dirensa batidhe farsha hasiissansa xa koye xinaate assoommo aana kayi mimmito lawayi no እና farsha yaanno gede assa hoogiro alamete aana ba'ara dandaanno Itophiya bai yaa alamete bai yaate hakkuyi daafira hakkuri ኢኮቱሪዝመት አካባቢ publish assoommori እና ceate no conservation hatte akkawaawera publish assoommoti noona እርግጥ hatte publish assine xa ninke gobba ችግሬ maati ምርምረ loonsayi xaworeemmonte gede sa'e hadhawota ikkitukki raa horrayitalla loonsayi xaraphe raaho modardaraho hakku loosire ani profeesere ikkoommo kayi aneti fulte ka'entinni ተጨባጭete ko'o dassiteyo hatti timirtenke siraataati ninke timirte ስራ wolewa raa uyinayi ማበረታቻ ati loosootto looso jawaachishawo yinayi ati loosootto looso raa yine hakkoye fushshe sayisse ማህበረሰበተ ህዝበተ ለውጥ አቢቶር atira uyinayiri no. Ninkera system ትምህርተንከ ዩኒቨርሲቲ system shoolin onte yoommona shoolin ontunku anera xaqqamino። ረዳት ነበርኩ። ረዳት lecturer፣ lecturer፣ assistant professor፣ associate professor፣ ፕሮፌሰር እና hakkuri promotion hakkuri እድገት ተጠቃምቴውና hatti በአጠቃላይ gobbankera noo sistemeeti. Hatto ikka hoogoommero hatto ikka hoogoommero Addis Ababa ዩኒቨርሲቲ መሰረተንቱኩ settawu diro sae noose. Xaa geeshsha Itophiyu ገበሬ mayinni loosidhayi no? Qottotenna bootunni bootunni hancaadhitayi no. Even hakkeeshsha ikke ዘመናዊነት la'no. Xaa geeshsha Itophiyaho gide lai. Gidu kaansayihu ምርጥ ዘሬቴና ምርጥ ዘሬማ ሱሳይድ ሲደትና ምርጥ ዘሬ ገበሬንከ duubbe digaltino. ትምህርት ስርዓት qarru afi'rinohu hakko la''atto. Kageeshshu ዩኒቨርሲቲ shoolina me''e ikkite no. Hakkuri ikkiteenna gabare wolewa togoota dila''atto. Settawu diri aleenni Addis Ababa ዩኒቨርሲቲ uurrite lowo muraane fulte heedheenna xaano qottotenna bootu hancaadhinayi hee'noommo. Mittu ለውጥ dino. Qaru qarri maati konne lawishshu gede? በቃ ስርዓቱ ትምህርቱ Rosu rosu amanyooti amanyooti rosu amanyooti qarra diafirino. Xa kawi fulle wuccete marte አንደኛ ikkite fulte daatto. Egennote qarraati. Rooru xa kuni Addis Ababa ዩኒቨርሲቲ wuccete meessi gede wuccete marre tamaarre dangoyihu umi digireeti koye tamaarommohu. Egennote qarraatina ትምህርቱ ስርዓት አሁን gede ስርዓቱ hakkii muraanete fultewo egenno muraanete fultewora adhe sayisawo ስርዓት dinosi. Xiinxallote gumma daggeewota garuu loosu aana rosiinsayi. Rosiinseenna hattee haa'ne sayisawo ስርዓት dino. Xa wonaninte gede lowo looso loonsayi loonsoyiha madardara xa anewa dayittoro lowo madardarira wo'me no. Xiinxallote borro. Xiinxallote borro. Kayi hatti mittowa disa'ino. Mittowa disa'ino. Hakko xiinxallote assitayi recommend assattohu no. Togo togo yine yinayilla kayi disa'awo. Xa maati ስርዓቱ hakkoye adhe aqqanajae ማበረታች ማለት ራን oye ka'ira sayisawa ወይንም ፈረንጆች technology transfer ይታው hatto sayisanno egenno kalaqante ዩኒቨርሲቲ giddo muraane no hatti kalaqqino egenno Haa'ne horonsirate widoonni horonsirate widoo dino. Qarru yaate umosi dandiino. Wo'mi wo'ma xa hige miidiya affinayi heedhinoyi konni fultewo tekinoloje togo assitu yinanna anfe diegenninoonni. ምናልባት shiimaricho tara ikkeworichi gina hatto ikke ማህበረሰበተ soorro abbaa soorro kuneeti Hawaasi ዩኒቨርሲቲ koye noona kune kawi togo ikke no yinayiti dino. Ninke konne loonse leellinshoommona konne assinayiri widoonni qarru no yaate. Qarru no. Danchaho yaw tenne wona giwirinnu ledo amadamewore kalaqamu jirore kakkayise notono hakka hinge sunfanni Sidaamu qoqqowi ledo amadamewore mite mite haja kayinsummoro tashshi yaanno. Korkaatuno anfummonte gede gobba xaa yannara loossayi noo woyi shiikkantayi noo giwirinnu massagantewo industirete reekko widira higgeetina Sidaamu anfummonte gede muli yanna qoqqowo ikkewo giwirinnu loosi ledo widoonni lawishshu gedera daga woyi qansootinke sagalete umosi dandaanno sate seekke loosate hasiissawotina xa mite mite qarqara la'nayi hee'noommo baatto bashsho gedeno fushsha agurtewo fushsheworino gumaamma di''ikkayi no la'neemmorina noonke kalaqamu jiro horonsirate ragaannino giwirinnu handaara ma garinni massagama hasiissawo hiittoo hayyonni? Xa hiittoonte gede kilile ikkinoe xa Sidaamu kalaqami uullasi ruukkashshote. Mannisi lowoho anfoommonte gede ruukkashshote. Xa ruukkashsho uulla afidhino gobba xa Sidaamu hanni gobbate gede assine la'nummoro xa haaroo gobbaati yinummoro haaroo kilile haaroo gobba assine la'nummoro hiittooti Sidaamu soorrama dandaahu? Haranchunni mereeriminni seeda yanna hiittooti assine Sidaama fushshinayi yinaayihu Mite gobba xa mite mite la'nanni wote xa hattoore afidhinori sase አይነት ሞዴል ነው። ለምሳሌ ሲዳማሁ uulla shiimate yinummoro manninke do xa mannu resource raa hasiisaanke ninkeho mayira hettoro bushshu giddoonni noori danfoommo mayi noonkero maadi noonkero worqe noonke danfoommo lowota uullanke shiimate ስለዚህ mannu umiho hakkoye manna hiissineeti mite gobba assitaahu manna xa tekinolojeno kalanqe didandiineemmo ganaati ninkena gobba mise didandiitino kayi hiittootiyya xa kuri shiima uulla afidhe lowo manna ita mite mite modele maati ጀርመኔት ሞዴል la'nummoro ጀርመን massiteyo ከፍተኛ ትምህርት dasiissa lowota dadhino hakka ka'u wote maati በማኑፋክቸሪንጉ ቴክኒክና ሙያ yaate ቴክኒክና ሙያው በቃ ቤዜ ሎሱ ስለዚህ ቴክኒክና ሙያ yaate ስምንተኛ ክፍል ተማረ በቂት egenno adhite umikki soorrite hatteen እርሻን እኮ በቴክኖሎጂ የታገዘ እርሻ dancha ማረሻ loossino bikki hakkoye arrasirate yaate ቴክኒክና ሙያው በቃ hattee level gaddabbo ያው ጀርመን affinte gede አውሮፓ አንደኛ ናት ኢኮኖሚ ከአውሮፓ አንደኛ ise hatteenni ka'e በማኑፋክቸሪንግ እና በ ይሄ በ TVET ሲዳማatti mitte modele rossara dandiitanno ko ዩኒቨርሲቲ ናኒ ባጅናት ወይ ማስተርስ qaxxallayinante hakko lootira kaajjinshe loonse hakku ቴክኖሎጂ ቆልተ መካከለኛ ደረጃ ያላቸው hakku bis ተጠቃሚ ይካው ጠቦነ ውላቴ ነው ዘመናዊነት እርሻ ስራ ዳንታው ጣዱ ቆጥቶ አጉሬ hakkuri kalaqe assate mitte modele hatti ሲዳማ ቻላንታዋት እንደውም ማን ደግሞ ትኩረቴ wolera agurre በደንብ ቴክኖሎጂ kuri TVET ያ hakkono ikkiro lawishshu qarri no boodere tekinikina ሙያ ወይ yinanni woyte mannu giddo dandoo adhine fullayi ikkikkinni shotu gede assine la'nanni no hatteeti በቃ hatti lowo geya hatte hatte heedhuro busha busha xiwanaati እንደውም በጀርመን ወደ ወደ gobba ሪቶሎ ማስተርስ ተማረው ማን መጀመሪያ ዲግሪ በቂ ነው ይታ geta kun anfeemmo marooti wuccete meu noori master PhD afidhino dikkitino hatti baqe እውቀቴቲ hatteeni ህዝብ አንቀሳቀሰ dandiinanni ስለዚህ ቴክኒክና ሙዩ ሲዳማው በቃ ላይፍ ላይን ነው በቃ ወሳኝት ማለት ኪሎን ክሎት ጠቦሌ ሰማሬ ቴክኖሎጂ ከላንቄ ምንም ዲን mite ise modeleeti umihunni umihunni hakko ትኩረቴ uyine xiraatetenni anga loossawo anga loosse la'awota hakkoye assate ikkina biirote ofollara ዩኒቨርሲቲ maassiinsayota loosu dino hatte modele la'nummoro lowo ተማሪ ዩኒቨርሲቲ onke maricho yinummoro hasiisaano dikkino እና mitte modele hatteeti layinki modele ደግሞ maati wona tekinoloje raadi assinummona egennaamma manna kalanqe xa hatti modele xa maora loossawo hindeo la'ino hinde buxichote ሰርቶልን ነው እንደኛ kayinni xa IT aana mayira outsource hadhe egenno fulte qolte birra gobbansara sokkawo hatteeno la'a hasiissanno umiti ikkite heedheenna layinkiti tenneeti በተለይ ከፍተኛ level ikkitukki mereerimaho heere IT በ IT ሲዳማ IT park መስራት ያለበት ይመስለኛል። አዲስ አበባ ኖ ለባዊ ነው ጨርቃ ጨርቀት marichona atteere calla ikkikki የ IT park ምርጥ ምርጥ ወሶ አሲነ አቶ ባያሲነ በ IT ያ ምንድነው ሰውንም ኤክስፖርት ማድረግ ማለት ነው። በ middle level ከፍተኛ ደረጃ ሀዱክን እና hatti hatti modele ነው ሀሪሳኖት ሳይክሜሾ togo ህዝበንሳ lowota ikkitewo እና uullansata xa Israeelete modele Israeele shiimico gobba mittu barrinni ከደቡብ ሰሜን ከዚህ እዚህ barran diguda lamete ቴክኖሎጂ ኤክስፖርት ያሲታ ሳኪ ሞዴል togo maati መቅዳት xa Chayinaoo lophituti gede መቅዳትን koye hee'nen መቅዳት lowo ዌብሳይቶችን hiitto assite በቀላሉ ሰፊን ህዝብ በትንሽ ቦታ ላይ መኖር የሚያስችል ቴክኖሎጂ ቀዳነ ወና TVET ትኩረት ወይ ኮይል ተማርሲንሳይ ደግሞ ደግሞ ቀዳአ ኃይሌ ነው ሀቴ ነው ካላቂራት በ middle level ስለዚህ ጠስዳም ደሲሳ ማስተርስ PhD ኮኔ ጋፍሬ ዩኒቨርሲቲ ተማሪውን ክክኪ ኮሄሬ ዲራሙ ከማነ ካላቃት bikkado egennoonni እቅ bikkado egennoonni ጠብ meessa intay damozanna mittu injineer ikkewo faabirika firewo ita mitto dikkeo dixaado dixaadawo isiti digire no diploma hoogasira dandawo እና hatteenni hende kaasiisawo sayikkiti irshuyi yineemmokki gede ምናልባት lowota dafo መልካ bansi arbegoon lame ikkara dandawo bushshuna karooru Sidaamu bushshi konne qolla agurranna itame goofewo itame yaa mayyaate lowote la'inanniha ikkiro Sidaami bushshi hiittooho malkesi duumoho duu'mara duumo duumoho hatti mayi milikkiteeti wole nixire negere woy adhite guddiyo kaansanni yanna yannate woyim lichi yinanniti no giddora lixxe ba'ino xa hatti fikse ikkiteyooti maati ayiran duumu hakku mittore difushshawo madabarano heeriro roore assa ስለዚህ bite bushshu itamewo lame xa kawa nagare selamete wido marre laoomena ilaalano xa raa assinanni hee'noonni mannu ilaala tuqa kiiro batidheenna giwirinnaho bire Tigraye Amaaru hudeeti yinanna macciishshitinori dafoommena saba sabattira wollo hude insa diuulla hoggeeti uulla amadooshshe hunteeti uulla itante ba'u bushshu hari wollo ninkete alee uulla noonsa kayi bushshansa damaxxituna bushshu noo gede hari hadhu saba sabattira affininte macciishshitininte gede dirqete kaansiri difulawo xa mite mite la'neemmo woyte nota Sidaami akkawaawera hattoorichi no ilaala fulle kaansayi woyte hakku hoshooshamayi harawo hoshooshamayi hoshooshamayi noo gede tonnu tonaa ontu lemuu diri gedenso baatto mittowa fushshitaakkita ikkitawo xa beettuno ilamayi no no iqqinayirino diheerawo kabbaade kabbaaderichi daannona hatte gibrinnunni konni aana ትኩረት uyiniro kuri aana horonsi'niro dancha lawo gibrinnano agurre di''ikkino mayira xa shiima uulla noonke daafira roore konni assinummorooti kageeshshi manna amandayihu higate hancaarre me''e manna itinsa dandiinanni kayi tekinolojete raa ikkinummoro lowo soorro heedhaha lawanno. Danchaho miteekke giwirinnuyiha konni gari kayinsummo ikkiha ikkiro rosuyire kayinso rosuyire yineemmo woyte anfummonte gede gobbate deerrino yaa rosu polise wirro woyyeessate harinsho assinanni hee'noonni. Ninke kayinni Sidaamu qoqqowi gede baxxitewo higge fushshine baxxitewo wodho fushshine millisano ikkiha ikkiro qoqqowu haaro ikkasi bikkinni kayinni dagate gari baxxewo gari loosa dandiinanni yaa mangiste ikkate bikkinnino Sidaamu giddo noo xa rosu silanchimma woyyeessate rosu handaari ragaannina masuudi loonsiro woyyawo. Kayissittonte gede rosu silanchimma yaw gobbate deerri ubbeyoote anfummonte gede xa mite mite ani shiimare tamaarsiisa agure halaafinetete heere xa qole maasterse fatana maa yeemmo woyte lowo geya ani saoommotanna xa laeemmo woyte horonta gedeno mannulla qolinoe xeqlalla ooso kare gute mannu qoleo dibirewa no yinayiri gobbate deerriiti hakku Sidaama callaatena Sidaamu እርግጥ መንግስት መንግስት ikki geeshsha isi poolise federaalete ተቋም ዩኒቨርሲቲ agurranna te'ee umisi milli assirara dandaao hatte ማዕቀፈ giddo heere assirara dandaao mayira ነባራዊ ሁኔታ ላይ umisita assirara dandaao ለምሳሌ ቴክኒክና ሙያው ላይ ልዩ ትኩረት ያረ dandaao umisi hasatto garinni mayira lowo wedelli no lowo wedelli himaulla no hatte hakko lowora assara dandaao wole woleteno wole ICT hakkoera umisita ICT park asse xaa yannara lowo manna amadara dandaao hatto hattoora assirara dandaao mitte ደግሞ ትምህርት xa Sidaami calla ikkikki xa Oromiyaho mite mite killilera lowo gawajjo ህወሓት abbinohu ህወሓትማ ትግራይ ክልል አማርኛ uyinayi አንደኛ ተጀማሪ koye diuyinayi ኦሮሚያ diuyinayi ገረማን ብትገ ninke ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎቲ ከሲዳሙቲ koye ስልጠና uyinayi koye girgirete አካባቢ ስልጠና uyinanna hasaawisa hasi'nummo ikkite ooso shiimare asaammatsa hasidhu hakki hasidheenna hanni ተወካዮች abbe ቢሮ sase ተወካዮች daggu hakkawote qaaleno macciishshaakki ምክትል ፕሬዚዳንቲchu no ፕሮፌሰር ፍቅሬ ዴን mittu hatto dayinohu noona amaariñu hasaawinsumonsa didandiineemmo mittu mittu wollote dayinohu mittu ከምባታ ዩኒቨርሲቲ daggeho sasu goli wolete daggeno didandiineemmo ane affe dandiite coyiira gibbino lawewoe coyidhe kuni kuni manni dimacciishshaho coyidhe amaariña mami abbine coyi'note anta hakka geeshsha በቃ kapho lawe xaano coyidhe coyiira gibbiniro de din በቃ woleho worre አስተረጎምንም ninke አቶ አያኑ noona አስተርጓሚete gede ikkine kullanni ki hakko martino ዩኒቨርሲቲ aye ledooti ninke hasi'neemmo Sidaama kuni yaa mayyaate ትልቅ ወንጀል segregation kalaqantino tini mayyaate hakku ooso marte Addis Ababaho baanke loose didandiitawo yaate inshuraanse die'awo yaate hakko agurranna ninke ingilizenya tamaarroommo mayira ingilizete wuccete marre ingilizenya tamarre dakkaanniti rayi noommo koye gibbete chayininya digirete maassiinsayi hee'noommo ቻይናው ቋንቋ አሜሪኩ ዩኒቨርሲቲ ላይ እስከ ማስተርስ ድረስ almost ሁሉም ዩኒቨርሲቲ ይሰጣል። xa ninke ራያ ከፖሊሴ አማርኛ di አማርኙ coyinke aana damaaru afooti xa Sidaaminyuno karsame noosi Orominyuno noosi Xaaliyaaniñu dinosi tuqu noosi be xa ko amaariñi marte ጎጃሜte ገጠሬte ditagbaabbaatto kuni amaariñi Itophiyu amaariñaati horo macca murrannano daffawo xa konni marte ko'o coyi'rittoro ስለዚህ ቋንቁ መግባቢያ ነው። ga'a raaki tidhatto ikkino daafira በተለይ በተለይ ኦሮሚያ hatto ኦሮሚያ ማስተርስete umi digire dagge masters dagge ninkeno ditagbaabbawo ስለ ፖሊሲ በተለይ ቋንቋ ፖሊሲ ላይ ለራስ ሲባል ነው። በሲዳሙ ሲዳሚኙ ledo በተለይ አማርኛ እንደ ቋንቋ ከአንደኛ ክፍል ተሰጥቶ እንደ አንድ subject እየተሰጠ እስከ መጨረሻው መሄድ ያለበት ይመስለኛል። ላባ mayra xa tini ooso tonaa lemina lamala diro wo'ma kuri ooso hunnoommo yaate ninke literally hunnoommonsa ወይ እንግሊዘኙ ikkite እንግሊዘኙ fulte marte raa dikkitinote Localize assinoonni በቃ ዱዳ ህዝብ insa wolu jaalinsa ledo hasaabbanokki gede assino ሆን ያስኖት። በነገራችን ላይ insawa marittoro insahu baankete zuura qaxaramo ትግሬ አማርኛ እና እንግሊዝ ትግርኛ ታሉ harinsa ቅጥራየት ቀጠረማይ ነው ዳፍሮ ትምህርትን ፖሊስ በተለይ አንድ ቋንቋና ጠንከር ማራ uulan qixa shiimate noomuna xa fule loosate wole ቋንቋ fa ግዴታው አማርኛ fa ግዴታው isira xaqqamaos diwolehote እና hattoonni fule hare Sidaami gobbaanni fule hare Itophiyu giddo nafa loosate አማርኙ በቃ ግዴታው hiiqqinayi. Afoo hige anfummonte gede aye afano qarra dabbitino kayi Sidaamiwa hige dangaa woyte ane mi'ya laooshshi garinni ninke afiranno mannaho laooshshu boodere shokkeyohaati lawaahu. Amaaru afoo afuu afuu wodho garinni hiikku hiikkonne roorehu dino taalo anfummonte gede. Rosu polisera gutu eessinire horonsi'nanni hayyo hatti ogeeyye tirtaata ikkitanna kayinni ku'i Amaaru afiinni hekki yaate harinsho no. Ninkewa dangeemmo woyte roore yanna Amaaru afii hekki yaatenna iso balaxo aate no. Lawishshu gede qoqqowu giddo loosu afii Sidaamu afooti yinanni. Ikkollana kayi xa loosu aana hosayi no garu yinummokkiha ikkiro dihosayi no. Hattee loosu aana hosiissawo bissa laanfe kaiminni ikkara dandaannona afuu polise soorra mitte harinshooti ati yaatto gari. Hatti mayira ikkiteyo lawihe? Hatti ikkiteyohu bireti Sidaamu ደቡበት ክልል ደቡበት ክልል ቋንቋ ሰማት አማሩ afooti. አማሩ afooti. Hakka ayeno beebba difarantay xa ደቡበት giddo heedhe zoonete la Sidaaminyu horonsireemmo yee ikkina ደቡበት ክልለte ray amaddayi no. Xa kayi ክልለ ikkine fulloyi Sidaaminya kaajjinshe fushsha dandiinayi. Daronsirano kayi mannu hosiisawo garinni. Daronsiri xa Sidaamu ፖሊሴte ቋንቋ ፖሊሴራ hatto assira hasiissa bire ti'i amaddiyonke ደቡብ ikkinoommo daafira ያው የደቡብ ክልሌው የስራ ቋንቋ አማርኛ ikkinohura hakkuyi xa ክልሌው ስራ ሲዳሙ ክልል ስራ ቋንቋ ሲዳምኛ ስለዚህ ሲዳምኛ hakku xa ayeno ተግደረደራው ዲኪዮ ለውና ይቶንተ gede hay yaanno dikkiyo hakkuyi horonsiraው Sidaamu horonsirayi woluno hakkuyi giddo eao gede assate woluno hakkuyi afa hoogiro xa Sidaaminya afa hoogoommoro ምናልባት koye abbine worra አካባቢ ዩኒቨርሲቲ ofollammo hoogammoro dandeemmo aye egennono heedheennayi ቋንቋ ወሳኝete እና xa kayi ክልል ikkinummo geeshsha ክልለte horonsira Sidaaminya kaajjisha heedheenna ani ko'eeno bire la'noyi ijjitinni la'nayikki gedeetilla ani waanno hasiroommohu bire likke አማርኛ ራይ gede assine la'noyi Oromiya hattooti Sidaama hattooti ani willeewe daafira afoommona hatte ፖሊሴ assine wona yommote gede ዩኒቨርሲቲ ፌዴራል ተቋም ikkiteyohura በተለይ ቴክኒክና ሙያው ትምህርት እንትኑ la'nayi gede assine wole ደግሞ hige woriidi dayinokkiha ale calla taashshinayiri dino mitto afa hasiissahu ትምህርte መንግስት ikkini geeshsha Sidaamu lowo geeshsha ሪፖርte mito woyte woshshineenna mare ስብሰባ laeemmona ደቡበንte መጨረሻ affinore diafoommo raa assinanni woyte koye Hawaasi አካባቢ heere Sidaamu jawu katamira heere አካባቢra heere wole wole zoonna roortaasi ሪፖርte macciishshoommo andi gamaggamoommona ሪፖርte macciishshoommo xa mayyaate duyino ትኩረቴ eela በተለይ መምህራን ቅጥር ላይ መምህራን ትምህርት ላይ hige መምህራን dancha ikka hoogguro tamaare dancha ikkitawona woriidi jammarreno ትምህርte la'a hasiissannonke mayiraati tini ትምህርte ወሳኝ ikkitaahu wonanimmo gede shiima uulla noo manni halashshe irsha loosire nafa ite hakkoye nafa afireemmo yaannokki deerraati hee'noommohuna egenno hasiissa even hatte tekinikinna muyate marateno egenno hasiissa dancha Ikkeyo deerra mara hasiissa. Ikkeyo deerra Difullayin ikkiyo deerra eela assinayrichi wossanye afi'ra. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini yannanni Pirofeeser Yooseef Maammo koyinse babbaxxitino hajo aana hasaambanniiti afammeemmohu. Hasaawanke xaphi assate widira hinge ha'nanni hee'noommona jeefote qarqarira kayisa hasireemmoti anfummonte gede yaw xa mangistete ninke qoqqowu umosi dandiino mangisteetina mule mule kalaqamino qoqqowo ikkasenni uurrinshate gatamarshaatilla roore yanna xaa yanna assine hee'noonnihu anfummonte gedena ikkirono kayinni yaw daga adhite daggino sharro kaiminni kuni qoqqowi kalaqamino suude la'neemmo gara la'nummokkiha ikkiro wolu qoqqowinni baxxeewo hassaasiri batinyu korkaati noona konne qoqqowo rosu ikkara dandaanno, miinju ikkara dandaanno, babbaxxeewo garinni gobbate wodhonna seeri gari agaramino garinni heewisamaancho assate widoonni ayeowi mayi agarama yaannoha kayinsoonni. Kuni xa wona yittonte gede xa Sidaamuyti killile bire semaane soostira dange uyini gede dikkitino. Sharrote mannu maswaate ikkanna lowo yanna adhe siddete fule bae xaano wuccete geeshsha tasaddade noo manni calla dayanni noona lowo waaga kaffalleenna daggiyote raayine uyinota dikkitinona xa dagguro kabbaade halaafinneteeti. Xa ayeti tenne fulaawo tuqunku fulaawo kayi tuqanka fulaawo gede xa siraatunna higge dambe hasiissanno. Mittu lowo loosino maati hige taa koye referendemete akkawawe lae አንድ lowo geyaati halaafinnet koye amadawo manni kabbaade halaafinneteeti. Mayira mannu agarooshshi wedellu agarooshshi lowo lowo hige hashshunni tonaa sette saate jammare referendem tuqqara fule manna hige televizhiinete la'noommona agarooshshu lowoho. Hakkoye agarooshshi lowo ikkollana insano agarawo mannino yannano aa hasiissanno. Mitte mitte gaximaati yannano aa hasiissanno ge Baalu mitti dikkawo baalu dikkawo hatteeno simari ga'labbine xa noo amarareno digaafe uyine hige mitte wombare mittu manchi mitte hige ofollawo lamu sasu mitteedi ofollawo ofolli kawa la yannano aa hasiissanno. Hakko ofollinirono deerru deerru yaate debele debele yaate deerru deerrunni ofollinirono kabbaade halaafinne badheenni noota afe hashsha barra yinikki loosa hasiissanno. Wona yuummonte gede mannuno wedelluno shiimare hanni ga'labbi yee shiimare yanna uyineenna ikkewo yanna hasiissanno. Haaro killile ikkiteyoore. Xa laeemmoti biiro nafa darga dargaholla raa yinanni hee'noonni daafira kaa'lamme ga'labbine raa hasiissanno. Halaafinneteno adhino manni deerru deerrunkunni yanna dinoe yitawo manfase gala hasiissanno. Yanna dinoe bakka mayira buximano shorritayi daggayi mannu buxawo wote caaccaabxa heeshshono budde ikkitewo. Xa killile ikkine akkawaaweno hige nabbaaraawe huneeti lowo geya busha nabbaarawe huneeti yaate killile ikkinoommo. Mayira gobbate deerrino lowo gaaccaama no, reyo no, kawi ka'i no, heeshshono iimira fulteyo yannaati እና tini xa ofolleyo mannira lowo geya raa kalaqqawo. Jifo ikkitawo. Jifo ikkitawo. Hatteeno la'a hasiissanno xa mannu hattee la'ne kayi darga dargaho ofolli bissano la'e yanna dinoe yite qidima uyinayire qidima uyine maati balaxo uyine uyineemmonte gede balanxe albaanni noonketi maati hige mitteenke ka'ne hakkira dimarrayina umitino mereerimuno pilaane aqantayote seedunni seedunni Sidaamu ተፎካካሪ ያው wole killilenni lemina lamala sajjo diri alba masaratantewte ukkule ikkeemmo kaate seedunni teyo kayi hatte didandiinanni mayira wona biiro jammara kayi hatte assate ofolliyo manni yanna dino yaate. ምሁራንኑ ደግሞ ድጋፍ hasiissanno diwombare ofollate ofolla mittu wona gede ikkeyo mannilla ofollaana kayi digaafe ogimmate irko hasiissanno. Anisi hedayi noommo የሲዳማ ምሁራን እንደ ማህበር ተቋቁሞ ጠማቲ tenne ጠቅላይ ሚኒስትሪቹ ቶና setteው ቶና ሆንሴው የኢኮኖሚ እንትኖች ምሁራንን አቋቁሟል። ጣቶን xatini bati'nikki ikkeyo komitete gede uurrinse yanna yannate axanna'ayi hassaabe gumaashu ikko gibrinnaho ikko raaho ikko aannota hatte kalaqira hasiissanno. Taa galbaa jammarro koye መዋቅር ጀመርን እኮ ጀመረ ካራ ካያ እኮ ቀጣይነት ማረ ጅምረት ያለ ነው አንሳ ጅምረት ያለ ነው ሀቴ ራስኒሮ ይኖ ደረጃ ይኖ ዴራ ክልል ይልተዋል Harinshote mara dandiinanni. Mara dandiinanni. Dancha miteekke wonanku batinyere kayinsanni noommona atere ledama mitte lame xa'mo kayinsenna xaphi assineemmo coyinkena xaa yanna Hawaasi yuniversitera rosiisanni noottono aantete hedokki maati maa loosate mixootto? Bire hige mereero xa'minoena ልክ ኃላፊነቱ kaeenna federaalete deerrino maricho maricho yineenna ani mite koorichira lame ደግሞ konneeti looso baxeemmo ani rosiisate ዩኒቨርሲቲ ፕሬዚዳንት ikkeenna no dacha ikkeyoehu ትምህርተte ስርዓት afoommo daafiraati እና rosiisate lane አስደሰታeo. Yannate noohe laooshshi maati Pirofeeser? Yannate hatto base hiittoote? Mannuna yannate aa noosi bayichi hiittooha Garramaho ikkinosi? coyi yannate geeshsha wudde dino. Ande sae hadhuro diafirattote. Sekendootu hadhayi sabbite ba'ao. Ani yannate lowo geeshsha lowo geeshsha ayirriseemmo yanna. Tenne coyiranna affaari noona manejimentete giddo ikko mayi sibsabi giddo ikko sette saate ikkiro sette ontu gatannaati. Xa mayi nooha laweyohe koye በተለይ xa sibsabu zuurinni yanna hiitto hunnayiro ani mikitileno ikke afoommona pirezidaantichu balanxe pirezidaantichu biiro marreemmo. Marreemmo woyte sibsabu addaraashe hakko no yiino. Hakkii pirezidaantichu kulinke hanni mannu e wo'mikka yineemmo addaraashe. Addaraashe eara daannohuno dino mannu shae agarara. Addaraashe wo'mitaa? Horo diwo'mitaa. Mayira dayihuno hashiima mannaate shae agarara. Koye noohuno hanni wo'mitu yaanno. Tini viishe sarkil yinayite. Wona sette saate hende sibsabi honsetenna takkulete tonnete e'neemmo. Mite hakkoye sibsaba woshshinoyi dayino manni rahunnoommo saate lai እና saatete lowo geya ትርጉም ስብሰባ ወለ ደግሞ ስብሰባሁ ane አቋሜ ዩኖታ yinayi mito bito woteta bire ኢህአዴግ ወያኔ rosiiseyote ani hakkuyi sibsawi giddo ati kayisen malse afirummoro ani agura hasiissawoe afoommo ka atewiinni astayete ani yeemmote ati uyittora agura hasiissawo kayinni alaqaho leellamatene annu hatte ledeemmo hakkuno hatte ledawo tennenni mittu ajanda gundikki lowo saate adhinayi xaa mangiste tenne sidaami mangistera ani tenne seejjeemmo sibsaba hara'ma hasiissawosi delegation hasiissawo mayyaate ውክልና uyineenna ኃላፊነትት loosa hasiissawo umisi እና ስብሰባ hara'ma hasiissawosi hattoon xawuna yanna dinonke yinummona togo togoonniti yanna dinonke yitawo seense kalanqeemmo ikkikki sibsabu daggaho lawxani aye gobbano dibatidhanno xa wole gobba lowo gobba foommona ስብሰባ ቦርድ ስብሰባ ነው የሚደረገው። ቢሮት marre ፕሬዚዳንት ዩኒቨርሲቲ ነው ብሎ ጠፎ ዩኒቨርሲቲ ፕሬዚዳንት ane baxa lowo geeshsha sibsabba heedhawo ko'o dirdiru ሴኔት ለግራጁዌሽን ይሰበሰባል። የሆነ ቦርድ ይሰበሰባል። ሀኩ ገደንሳ እያንዳንዱ የራሱን ይሰራል እና ሲዳማው tini ሞዴል ዳንቻ ይላባዋል tini ሞዴል wo'ma ኃላፊነት ledo ተጠያቂ uyine isi loosiro looso hatto assine xa'mamooshshu seera kalanqe looso aana diro xayimune yinummota haranchunni ha'nammora dandiineemmo. Hatti kayi mannu raa ikkara dandaanno. Yiihu yiihu yiita yinanni. Coyinke aana sibsawu maatiro afoo wucce mayira wole gobba sibsawa gibbaahu ninke mayiraati ledo wossanno minammoraati. Ikkewori bunsheno dagguro mitte xa ተጠያቂነት ho'lateeti. ምንድና hatteeniro አንድ ሰዓት ልዩ ራይ ነው። በቃ ሰዓት aana ስብሰቡ አፍዮጣ ስብሰቡ onte daqiiqa sayise manna deesse በቃ hakkuyi gedenso eessummo bahile ikkitu affu xani ani woshsheemmo ስብሰባ ጣቱፉ ቢቶት በቃ ውጣ ሞተ ጣ ሼም ነው ውጣ ይናይማ አቴ ግቤ ወጋቴ አንቤት ያናት ለሀቲ ባህለ ikkite lowo geya ለውጥ abbitino saatete no rayino tenne labba Anno tenne yaa farcira dandeemmo settete na settekkikki balaxeeti daatto banana bahale ikkitewo bude ikkeyo daafira dancha miteekke jeefote coyenke gundeemmo yite kayisa hasireemmo yite anfummonte gede yaw qoqqowu haaro ikkasi kaiminni haaro wolqayi haaro hasattonni loonsayi harinsho heera hasiissaa qoqqowinke giddono miteekke Sidaamu qoqqowi soorramara hasiisawo ikkiha ikkiro Sidaamu dagate garinni sumuu yine hasi'neemmo Sidaami kalaqamawo yine hendeemmo ikkiha ikkiro gata hasiisawo woyi ba'a hasiisawo laooshshuno ikkara dandaanno ikkeworichi gata hasiisawo yite dattori maati? Gata lamericho leellaae mittu xa wonammo hanni yanna uyine xa birete yaannoena kinnero Sidaama zoonete yanna yannateeti pirezidaantu soorramahu wolu zoonenni mule mule soorramahu Sidaama to bahileno noosiha lawaae በቃ rayi hatte wonbare ranke yinayiricho hatti gata hasiissawo በተለይ bire zoonete gede kilile hatto ikkituro dancha di ikkawo shiimare hanni la'no wonammonte gede la'no seejjinayirino heeriro hasaabbinayirino la'no hatte agurate Sidaamu sidaamimmate hayilenya mannaati afoommo እና hatteeno ikkiro hanni ge'e la"ate layinkimeeshsho ba'a hasiissawosehu አመለካከት Sidaamu kilile Sidaamu ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ነው። xa konni ka'a ewelaabi ewelaabi yinayirichi heera dihasiissawose. Even hattee xa gobbano adhayi noo deerra hakkoyeti xa biltsiginna ikkeyo xa bire gede OHDD ነኝ እከሌ ነኝ ኦሮሞ ፓርቲ ነው yinayiri dino. Xa hakku deerri Sidaamahono dihasiissawona biltsiginnu heereennanni gosenyimma bushate horo horo በተለይ Sidaama fattantaanke ani mitte egenno yoommona ani gosa animma ane gosa dafoomma lowo kaphootina ane gosa agurranna wole gosa diegennoomma diegennoommo yaa ewelichi ewelichooti kule diegenne dafeemmo xatti ane loosira xaqqanteyoe xa mitulla eessummo ewelichi ewelichooti yitae hakkawaro maati ewelichi ani lae eessoommohu isimma isi egenno afirino daafira loosawo daafira ikkina isi konneeti yitawo eessummo gedensi wolu kultaera togoobe konneeti yitawo hatti afa hoonge'ya tuqanka mitte asse taashshe la"ate kalaqantino ስለዚህ kuri lamurichi baasi gosenyimma bushate gosenyimma hiikkira massitanno mooraho massitanno ani hiikkeemmo ane lawaaho wodhe ani baxummo gede moore hakki hakku raarawo iso ane kinsiro ane kinsiro raarawo በቃ mayira isino adhayi no gosenyimma mussenyimma abbitawo ስለዚህ konne lamericho yanna uyine hanni la'no digaafe assino layinkimeeshsho gosenyimma agurro zare ሚቱ አዛዥ ለገበሬ ነው፣ ዋና ስራ ነው እና hatte muro dancha lawa Kuni bauna yaate. Kuni bauna. Ane widoonni gudoomo baxxitew yite sokka heedhuro kaayyo adadheemmo. Baxxitew sokka yinona ko miidiya lainohunni hiima yaate hasireemmona xa Sidaama miidiyu yaa loworichooti. Marraju yaa loworichooti. Marraju marraja alame anqasaaqasayi no. Interneete marraji tewo koye loonsoyiha Ameerika Ameerika loonsoyiha saate anfayi hee'ne ikkinayi hee'noyihuna xa Sidaama noohu konne miidiyaati kuni lowore loosayi no. Kayi konni alee loosa hasiissanno lawaae anera sammi gazuno hasiisaasiha lawaae. Mayira xa tenne haaroo killilera marraju bagibaabu yannate iilla hasiissaasi. Tennera miidiyu kaa'looshshi qallaale dikkino. Haarono ikkinoommohura danchimmasi maati miidiyu already raa ikke noo miidiya yaate xa killile ikkino. Xa hatti mitte xiqimeeti. Xa konne kageeshsha deerrano abbate lowore assineeti abbinoyihu. Xa Sidaamu killilimma konni aanaati dagginohu. እና mule leellahu digaafe uyine raa assa hasiissanno killilete miidiya Amaara miidiyu gede OBN Oromo Broadcast Network insa gede mitte gakkira marawo yaa ikkitukkinni kaa'looshshu kayi hasiisanno lowo geeshsha. Saammintete wolewa dudumbe duduwo SMN zeena abbiro kuni lowo geeshsha raa ikkawo daafira tefokkaakare Yaw ikkate tekinolooje hadhayi no gari waajjishaho waajjishaho hatteef suudi hara hasiissanno. Hasiissannotaati hattee ledammora. Danchaho. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini yannanni Pirofeeser Yooseef Maammohu ledo addi addi haja kayinse hasaambanni ledo'ne keeshshinoommo. Hasaawinkeno rosicho ikkaore ikkinoricho afidhinanni yine hendeemmo. Aantawo yannarano labbeemme wosinna hasaawisanke sufinseemmoha ikkawo techoora wo'ma stuudiote ledo ikkatenna Akaalu Tsaggahu qixxaawote ledo mitteenni keeshshummo. Aantanno Sidaamu Miidiyi Neetworken sa'anno qixxaawo ledo dancha yanna ikkita'nera halchanni ani kawaanni baxxummo keerunni.